Kagitene ga kampeni, Rais Ruto na munini wawe ni bonekete bukatha bakiuga kuri na bata ya rwang'i rwa borithi kwewa inya ya uriti ngugi. Bairi baba ni bonekete kinya gwikira rwang'i ruru bukatha na gwika mawira nenka bo jaria mworoto jwari gukiria rwang'i rwa ukaria. Mwandiki wetu wa nteto Anthony Kathenya na akumurika mantu jaria jagarukite rwang'ine ruru miaka 2 nyuma ya Rais Ruto kujukia utongeria bwa nthiguru. Kelele ni ya William Ruto akipiga lap of honor katika uwanja wa kitaifa. Imwe ya mawirane ma Rais William Ruto kagita ga kampeni yari kwagirithia utungata kiri maabisa ba bolisi. Nyuma ya gucinda kithurano na kunyua muuma, kibarua riu kiari kiri Rais William Ruto kwingia wirane bubu. Kiri ntuku jiae jia mbere obisini, Rais William Ruto ongeera mainya kiri nkiama ya kuraithiria utungata bwa bolisi, National Police Service. Nkiama ino ikinenkagirwa mainya ma kurungamira kigina kia bolisi. Bungi buria Rais William Ruto aingirie kiri ntuku jiae jia mbere gutonya obisini yari gutejania gikosi gia SSIU, kiria kiagwetanagua na kurwa gwa Akenya baingi kiri thirikari mbituku. Na kiri kwingia mawirane mae mangi kiri bolisi, tariki 22 mweri wa Disemba mwaka uju wa 2022, Rais William Ruto athondeka kanju injeru ya antu 23, na iria yatongeretwe ni uria wari jaji munene David Maraga, kenda gucunkuna mathina maria bolisi gwitukira na kunenkanira mendekithia. Tariki 30 mweri jwa Januari mwaka wa 2023, kamiti ni yambire kuthikira maoni kuma gia Kenya, na nyuma ya mwaka umwe uria uju wa 2023, nkiamene ya Maraga, tariki 16 mweri jwa Novemba, yarikia kibarua giki na gukinyia ripoti yayo mbere ya Rais William Ruto. Ripoti ino ya kamiti ino ya Maraga yari na mendekithia nkutho iria ukuretwa ugaruruku itengo bia bolisi, utungata bwa nchera, amwe na NIS. Mamwe ma mendekithia mari kwongerwa kwa mathaga ma wira kiri itengo nkurani jia wikaria, kuthirwa gwa gutonyerwa kwa uruti ngugi bwa bolisi ni anasiasa, kuthiria ungumania kiri gwitithua nkathi kwa bolisi, amwe na kwongerwa micara ya bolisi baba. Mpaka umuthi thirikari ya Rais William Ruto no kithiite na mbere kwingia mendekithia mama. Biumia bituku, mwikari giti wa nkiama ya kuraithiria utungata bwa bolisi, Eliud Kinuthia, ni anirire mpongeri njeru jia micara ya bolisi, amwe na gwitithua nkathi kwa bolisi. Kando na utungata bwa bolisi, Rais William Ruto kagita ga kampeni ni anenkanire mawirane maingi kiri utungata bwa ugima bwa mwiri. Miaka 2 ya Rais William Ruto obisini nyuma ya kujukia wathani, ijuritwe ni migomo ya arigitani, irio mandagitari, nurses, clinical officers na bangi nkurani. Arigitani baba bakiendaga micara kwongerwa, kwandikwa gwa interns, kwingwa gwa CBA na mendekithia mangi maingi. We say no, we say no, we say no to this. We have seen that in the last one year, we have been tasked in every space and in everything. The government will be becoming more immoral and acting in an unjust way to also take that only thing that we have to ensure that we have an access to medical care. Aitha, Rais William Ruto kiri kwagirithia utungata bwa ugima bwa mwiri na kiri mageria ma kwingia mawirane mae, nikirite saini miswada nkurani, irio Primary Health Care Act ya mwaka wa 2023, Digital Health Care Act ya mwaka uju, Facility Improvement Financing Act ya mwaka uju wa 2023, Social Health Care Insurance Act ya mwaka uju, SHIF ikijukagia kanya kuma kiri NHIF, amwe na kwithirwa igipingwa na inya nene kotini. Rais William Ruto kiri ngwataniro na thirikari ja matura, akiruguragia arigitani ba maturani baria bethiritwe bakithiuruka bakinenkanagira utungata bwa ugima bwa mwiri kiri Akenya. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.